السلام عليكم. عندي واحد l'exercice ديال واحد الوليد غدا عنده un test, d'accord. Donc قالوا ليه transforme les phrases verbales en phrases nominales. En phrases nominales. Donc phrase خصها هنا اس نسيتها. Donc هنا اشنو غادي نديرو؟ عطاوه on a ouvert بعدا شنو هي une phrase verbale. C'est une phrase اللي كيكون فيها un verbe. Donc toute phrase verbale فيها un verbe. و la phrase nominale ما فيهاش un verbe. Jamais ما فيها un verbe. يستحيل تلقى فيها un verbe. كتلقى فيها seulement un nom. Donc هذه كتلقى فيها un verbe. وهذه كتلقى فيها un nom. صافي مفهوم؟ يلا عندنا le premier exercice. On a ouvert une poste. حلينا une poste. Ouvert, c'est le verbe ouvrir. حلينا une poste. Donc, شنو هي la phrase nominale ديالها؟ هي l'ouverture d'une poste. On a construit une école. Donc, شنو هي؟ Le verbe, c'est le verbe construire. Construire. D'accord? Donc, on a construit une école. Le nom dit le verbe construire, il y a construction. Il y a la construction d'une école. المبنى ديال المدرسة. هنا l'ouverture d'une poste هي فاش كنحلوا شي مارشي ولا سميتو الافتتاح. l'ouverture هي الافتتاح d'une poste البوسطة. On a fabriqué un jouet. صوبنا un jouet. Donc c'est quel verbe? C'est le verbe fabriquer. Fabriquer. Ou le nom dit le verbe fabriquer, il y a la fabrication d'un jouet. صنع ديال لعبة. صنع ديال لعبة. On a fermé l'usine. هي سدينا. Donc شنو هي؟ c'est le verbe fermer. Donc سدينا المعمل. On a fermé. Donc شنو هي؟ la fermeture de l'usine. La fermeture هي الإغلاق ديال المعمل. On a réuni les parents. جمعنا les parents. Donc c'est le verbe réunir. Donc le nom dit le verbe réunir, il y a la réunion. Donc la réunion des parents. هو الاجتماع ديال الوالدين. فهمتوا؟ La réunion des parents, اجتماع ديال الوالدين. D'accord? زومي غير هنا. هنا عندنا un autre exercice. Donne les noms des verbes suivants. عطينا الاسماء ديال الافعال التاليين. علاش كندير هنا لا traduction باش تحفظوا لو vocabulaire. Traduire, le nom ديال le verbe traduire شنو هو؟ la traduction. D'accord? هنا exploser شي حاجه كدير الله يحفظ بوم. هنا الترجمه. هنا الفيرب ديال الترجمه. هنا exploser شي حاجه الله يحفظ كدير بوم. دونك شنو هي؟ نقدروا نقولوا une explosion. Une explosion. Une explosion. اسمحوا لي انا غنعاودها لكم هنايا. اسمحوا لي بزاف. explosion. D'accord? وهنا عندنا complète هي أتم les phrases par des noms. كنكمل les phrases par الأسماء qui correspondent au verbe donné entre parenthèses. يعني هنا غنعطيوهم واحد لي فراز. عطاوهم لا فراز A B C et D. داكوغ؟ وهاد لي فراز هادو عطاوهم دي فيرب. هنا
هنا c'est le verbe consommer. هنا أنا غلطت وجاوبت. Alors هنا il y avait beaucoup plus وعطاهم consommer que les autres jours. Donc le nom du verbe consommer, il y a la consommation. Donc il y avait beaucoup plus de consommation que les autres jours. فهمتوا؟ Il y avait beaucoup plus de consommation que les autres jours. ندوزو لهاد la phrase. La position du cadavre prouvait que là, le verbe mourir était instantané. كيفاش كان محطوط الجثة كتبين بأن الموت كانت ديك الساعة أو ديك الساعة السيد مات. Donc شنو هو le nom ديال le verbe mourir? C'est la mort. Donc la position هي كيفاش كان محطوط داك الميت كتعني بأن la mort كانت instantanée يعني ديك الساعة مات. هنا le verbe augmenter du prix du pétrole. Le pétrole عرفتوها شنو هو و le prix هو ثمن. دونك غنديرو الاسم ديال augmenter. دونك شنو هي نقدروا نقولوا l'augmentation du prix du pétrole. Et enfin, on a le verbe arriver du président français. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? On va dire l'arrivée du président français. Donc, on a les verbes حولناهم en nom. Verbes حولناهم en nom. D'accord? Donc, j'espère que c'est compris. Donc, ce que je demande, c'est qu'il faut apprendre. تيقوا بيا إلا ما حفظتوش ما عمركم ما غتعقلوا على ouverture. Ouvert راه هي ouverture ما غتعقلوش. دونك ديروا كتاب وورقة وكتبوا حفظوا وقراو. اتصلت بيا واحد البنيته في الواتساب قالت لي عطيني واحد المنهج كيفاش نبدا ندير لي زيكسبريسيون ايكريت. دخلنا عليكم بالله واش كاين شي منهج. والله الا ما حافظينش الفوكابولير ما طلبوا حتى حاجه من حتى شي حد. شمروا ليا على الفوكابولير وبداو تحفظوا الفوكابولير. انا كنخدم معاكم الا كنتو كتحفظوا غير هاد الشويه اللي كنحط لكم انا واهلي ما يخصكم خير. والمهم كنتمناكم وليداتي باش المعنى اللي بغيت نقول لكم تكون واصلاكم وفاهميني اش بغيت نقول لكم. هنا عندكم دي فيرب. هذا سي لو فيرب avoir. هذا سي لو فيرب prouver هي كنبين شي حاجه. هذا لو فيرب augmenter. arriver هادو عرفتوهم. نعطيكم d'autres verbes. هنا traduction. دونك هنا ما عندي aucun verbe. دونك الله يجازيكم بخير. حاولوا تحفظوا حتى حاجه ما هي صعيبه. اللي صعيب هي فاش ما كنحفظوش. السلام عليكم.